kesar aphan phangkodong ketin ajok kenepdun atum pen pherangke amei along lamklar kachipi. Kheroni Police Station kaparlo raki ahormu kejor banghini aphan kenep kangnang. Barak Valley akaprek kaprek asai kam along Karbi asai phu saikhi lapen lo charli atum annual meet mesen pen kapachun. Kardom, non Karbi Prime Time birta arjutha angton pen. Nijang Karbi Anglong Umpanai angkang inut Arleng kesar sai keklem pen hem kachedam bom apor ahut Tharbilangso arong amekar atum phangkodong ketin pen kenepdun aputhak pherangke amei apha pen lamklar kachipi pon abirta nangle. Kedamtang Thangthang niphai kethom Bhomta arni kangsam apor inut Arleng kesar Jigmen Lekthe sai keklem pen hem kachevang bom apor ahut Tharbilangso arong amekar tovar ebeng angbong phangkodong ketin pen nepdun cheksi Langklam arong asor kangsai bom ahut inut banghini atum social media along arloso alam kipu ketok ajok pini lamki kapabonvek angjir lapen ahem asor atum pherangke angno lamklar kachipi pon. Anparta kenepdunvek atum ta arloso alam ki pen le kenepdun kali pusi pherangke pen karju ahut chethakdun. Lasi ahok alam kachiniji aphan pherangke angno kachethan alam arju sinang. Amen ke Relibon Rongpharpi, ne rong ke Langklam lo. Anpar ke neli ke dukan si arni vang ta helap bom dam bom. Cosmetic ahormu jor damsi, piri bang order do pute lahai roi bom, lasonsi dam bom helap bom. Amat ahut pen der si ahut pen prap si ta dodo. Amat vang bom vang bom ahut kangting pupo amatsi hem asor abang ta pu nangkoklo. Hem asor abang ta ave pusi, neli sopo si nangingthumdunlo, tovar ingbeng an chetonglo. Chetongte aphrang aphrang phone nangche-call bom amat, kodansi nanglelo ma pai pu an ke ingbeng an nanglelo, Bilangso angdi an nanglelo pusi chethakdunsi vang bom. Amat tovarpi akrong nangkepla, tovar so neli vanglo, tovarpi akrong nangkepla an ke isi gari bike do, monit banghini kethom do arjap cho. Amat neli abang ke nelitum arong pen gari kedamsi kachetong pusi, kachingki pusi kamatha la amat langkadam ahut, tovar along bike pasangkok adi monit do ma Philipi pusi nang-arjulo. Amat neli mo thekang iklong arjap phrong. An neli ke natli pen kevang kachetong kachingki pusi ketin ik ma-ong pusi thakdun. An nelitum ke hem nangle ik-etlo, neli sopo pen pusi neli thakdun. Anke laso ahut nangpulo, neli ke ha nanglitum arong damji pura, dam bom ingting ong amat. An penap ta vang pangyang yang pupo amatsi nangchirojoi. An laso bike kachepasang ahut, neli abang ke masapso bit ahin damjoi. Ahok ta neli dun tapte boyar dukan damchot, mei meeting do pute la dunchot, lapu chot na neli ke. Lapen nelitum banghini hala neli ong ta thangta aphrang pen ta nangpu ik-et, bang mesen me-et, kaike ta chingki sai dam sai. Chichini ba kam jam ta lasonsi klem bom amatsi sonsi chingki bom vang bom mesen me-et. Thang alam ta nelitum ave. Thangta kehingno chitheklongle. Pini lake Hongbar adap lapen ar tarik ke tarik 6 lo. Lasi pu ke neli chorlo. Lasi puthot alanglitum neli hem nanghumri pen alanglitum aphanta lamklar kachipi pusi ahok neli ta mathalo lapen te pu neli chor mata mathalo. Athe bang net along kipitap kipiphru ajoine nelitum aphan bang nangkelang un-e, bang pen nangvang nangkelu un-e, lapen te halaso apor kachetongchit ahut ta mo pen neli chor kethan ason thakthaksi, neliphan meyok ta phone nang-call lapen neli bang avesi oso si ingthumdunlo, laso arni neli ta hem vangverchet. Athe school Langklam LP school along konoksi program dokok amatsi neli hala pu chidunjuilo. Lapen hadak pen hem nangchevang derchet apot phone cheponpedet neli. Lasi oso alongsi phone dokok amatsi oso si kangthumdunlo. Lapen ahokpet lason chetongji, lason che high school along ingnidunlo, lapen neli sopi inut aklengso, aklengsi abang setame penang first year an angdeng ledunsi nelitum kedamtang ta sai katiki lok sakori bakori leke do kali, pen dukan duri setame nelitum aningkan ke-ong le kakhuli dam lapu ta kali. Ningkan hini anta plengple aphrang aphrang si lason ghotona aba light nangpaborbadun nelitum along dokoklo. Laso apotsi nelitum pini ke lamklar chipi nangkoklo. Lasi halaso ahut thangnat alam aki ta ave, lapen chiri chobhong, lapen kaheno kiphik dak kehodak alam aki thangnat ta ave. Ilitum abangke ako dak Sangprong si Phongrong mong lang. La Phongrong mong atum monglo, si mongdet pen ako nelitum abang piolo. Nangchingki bom vangbomlo, lapen lun ta mobile along ta lun nangrot kong. Anke neli abanglo first ke theklong cheng. Mobile ta light kali, mobile display light si theklong la. A-function ta pu ketivar theklong. Anke laso marleng, monit aphan theklonglo, agari, first nelitum theklonglo he. Lapu mobile a-light theklonglo, theklongdet pen nelitum dak monit dobom ko pu ne abang ningjelo he. Amat ne jirpo atum abangke o monit kali nangke nangrehi kangduk pusi nangchotherlo bon, pine pinalo bon, amatsi vangchot aphi ke bike thekloklo. Bike pasang abang arleng jir along si pasang. Anke dak ke nelitum abang bike a-engine chemailo, bike engine abang soder lang amatsi ako ne lam nangarjusi jirpo atum abang, bang langdamlo dak. Langdam pen, dak check dam pen hanglo nelitum. Hanglang komat ma monit keme ma kehingno ma. Oh, nangthakthe. Nangthakthe pensi ako nelitum menmen ektek dam phitphe langnamde. Ako chevang si bike along vangsi lapu Ingti asor aphan phone call hanglo. Hangdet pen ako nelitum la vangve ako abang ako mobile torch pen klandamlo, laso aphi abang arleng abang katphit nak pen. Nelitum kehang Karbi pen ta hang, Assamese pen ta hang, Hindi pen ta hanglo. Bonta me alangli vangve si nelitum abang honde thiplo, lake monit keme kali. Te non along ke adin akai meme, osomar hon nong karlen ne, mate mek langno langno ne, lahai abang nelitum. Te arloso case pu abangke nelitum abangke chinilor pen le kenep longle, arloso case abangke nelitum ke, te arloso pen dorapet, thakrapet pen le kenep kali, nelitum kenep vek ke lake kang, mane phangdong a-case, mane phangdong bon pusi nelitum ketin damsi kenep chot. Lapen ladak katphit pen nelitum ri, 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 ri tariplo longle ako hadak alangli kelong namlok adim ta ako nelitum hangthulang. Hanglo komat amonit ma keche ma mate Karbi ma vangot nelitum. Monit keme ma kehingno ma pusi nelitum nanghanglo. Nanghang, hanglo lapen nangbarbe. Ansi pu Dipen Sing Ingti abang ri, ri, rilo hala ta kelong dam ta. Kelong dam peme kali lapu chingkoi meme chingkoi dup pensi ladak hilik do. Aphrang lapu thepai ho dohoi do hilik do daksi chepatujoilo, chepatujoi ta bap ta lapu chi-orhet. Anke alangli abang meme pu tut-erlo mobile light abang pu meme chitevar phaklo, maphlak er theklok amatsi, o monit daksi dolo, amatsi nelitum abang vanglo. Vang pen ako hangthulang. Mat ma vangot, nelitum nangtheng ra chok ra jeli vangot pusi hanglo. Ako nangbarbe, ako hangthusi nelitum kenep chek apot ke lapu lapu a-case pu ta kali. Te adin akai meme det pusi nelitum abangke monit meme phangdong pusi nelitum honde si nep chek chot. Labangke. Ahoklo ke? Ahoklo. Bangpho ta. Oh, nelitum hakhi ta inut banghini kali, bangpho si do. Carry his own cross, Luke 14:27 pen athepi enponsi. Karbi Anglong Baptist Fellowship, KABF, 42 Annual Conference, lakha 20 Singhason Constituency angkang Joseph K Aparong Batlok Baptist Church along Thangthang niphai 5 arni mesen pen kapaman pon abirta nangle. KABF 42 angdeng Annual Conference kedamtang Thangthang niphai 3 pen jaimek pangchengsi Thangthang niphai 5 arni sai angdeng pachut ponlo. Labangso ajaimek along Speakers Director KABF Reverend Jones Terang, KABF ameiphu Philip Taro, Evangelist John Tokbi lapen Batlok Baptist Church a Pastor Peter Singnar atum pensi Arnam alam thanpon. Thangthang niphai 5 arni adap apor malom Deacon BBC Daniel Taro pen japonsi morning devotion pangchengpon. Lapen porphai 10 apor Pastor Arun Terang pen japonsi morning gospel service padopon. Laso along Speaker Reverend John Terang si Arnam alam rat aphan than paklarpon. Annual Conference along kekroi arat atum bang pharo sosi atum chetongdunsi ardi pidun. Dak netum ong-edet Inglong Angsong sita netum chirung cherek pensi laso amei pemanlo. Netum laso ningkan isi ameipi lake, ningkan isi aphan moning komatsi japonji ma. La new office bearers kachingvai, president secretary lahai kachingvaiji aphansi netum ningkan isi pen laso ameipi do. Lapen netum kopisi moning klemponji ma, lahai a project lahai kedengponji, lapen financial laso ke-raise-ji aphan konat pensi kelongji ma, dan pen tame, kachirung pen tame, ning mening do pen tame, lahai kachirung pen, lapen netum song thaksi kosonsi la girja hem chikim tangte dak chikim chepatang thekji ma, lahai aphansi netum chingvaiponlo. Lasi la non pini anke kechengsi arni lo ho, tumi pensi arrival lo, penap arnisi dolang. Lasi penap lo tangte netum jumesen alam netum kachinghon a Reverend J Terang pen la Jisu aphi kedun thengparpan cheparphang alam netum ako puthot chethan thuji. Athema thengparpan pulo tangte kesung kachechak pen Jisu le thengparpan athak kethi pen ajoksi ako thurthulo, lapen ajoksi netum akarjong mo aphi kejok doji, sining hem rengme dodun longji pu aning kethe pensi lahin lahin member hian netum chethan chimum pen ning chepathe seroilo. Lahenlo neli ahin pen kaningje chorolo. News channel dak pini abang don aphan neli ahin pen akero pilo, nangtum apor chipi-un kevang thek apot. Lapen itum president kipu asonsi labangso KBF Karbi Anglong Baptist Fellowship, phong phlikep ra hini nangkechoklo. Itum chethan chimum lake, Arnam alam te Bible alam chethan chimumji. Lapen labangso aphuthak akemang ke lahenlo, mui dak kai karjong dokok pusi laso karjong sining keledunji aphan itum akemang, kekroi akemang lo, la-anchot kali pirthe kereng un ahut keklem kedam, chethan chimum, la kadokave kemesen, rong rup aphan, khei aphan, itum adet aphan kemesenji aphansi itum chethan chimum ponbom. Lapen pini ke adunthu arni lo, tumi pen lo, tumi arni angsam lo pen penap arnisi dolang. La nithom angbong si itum panonglo, la nithom angbong pen itum kemang pon laso alam neli kethan tanglo. Lapen chirung cherek netum kaprek pen akerap lapu ta non mat ke ave sitame methang jakong masi la sign deng pachu aphan itum bor-i ponlo. Neli thek pen lahenlo itum angno kaningje lapen paklang la. Chorolo. Si pini dak neli ke dak Batlok ke-ap arong, arong asar iklo. Neli men lake Joseph Ke-ap. Lasi pini dak nelitum KABF ahin pen ningkan isi ameipi pini dak neli rong along nelitum Batlok amondoli labangso ameipi nelitum kebipon. Kedamtang aningkan ahut pen nelitum dak Tirikam amondoli hoi pen kedamtang ameipi along nelitum chingki chethandunsi. Lasi pini arni apor an abangke nelitum kadokave dak Tirikam amondoli hoi pen sitame nelitum isi ning arong parpiklo. Lapen KABF keja atum an aphan sitame nelitum ta ning aklong pen akero pi parpiklo. Lasi dak nelitum kopi apotsi pining, chuning pen pining aphan nelitum labangso KABF amei kopi apotsi nelitum target pon ma pulo tangte, nelitum dak Singhason ke kadokave sitame chini holo, kedamtang 2002-3 angbong ke Karbi Kuki kacharvo dolo. Lapen thu ke nelitum rong rup mondoli an sitame nelitum elomso apor ke avedetlo, lapulo. Lasi puthot nelitum 2006 aningkan abangke ako nelitum methang alongle apatta ladak do. Lasi labangso alongle patta kedokok pen ajok, lapen puthot nelitum mondoli rong sitame kacheparengji aphan pu nelitum hadak Amarsing Tisso alangli nelilong, neli hem nanghumri iksi alangli neliphan ning aklong pen ne kechak tekang lahenlo, kejun alang lapen kangni a-chair alangli neliphan nangchak tekanglo. Lasi la kadokave alangli nelilong nangkahumri pen ajoksi pini arni an abangke nelitum kadokave nelitum la KABF angkang amondoli sirkep arat an abangke nelitum local MDC nangkerap kangni a-chair lapen te kejun alang an abangke nelitum alangli akerap dorplup nelitum chetheklonglo. La apotsi nelitum kadokave KABF angkang lapen dak nelitum Tirikam amondoli hoi lapen neli rong asar pen jok sitame alangliphan nelitum suri suri akero pilo. Diphu Lumding Road kilometer 12 Sikari Bey arong along ta Thangthang niphai pho arni than Rongker karkli mesen pen kapachunpon abirta nangle. Diphu Lumding Road kilometer 12 Sikari Bey arong along SGB Longki Bey pen kurusar atum poho pen archusi Rongker pemanpon. Karkli kaphejo atum lake Hemphu Borsing Bey, Rong Anglong Dhansing Bey, Inglong akesar Khoya Bey, Dhansiri Himari Phangcho, Inglong akehai Longki Terang, Long ahi-i Vophong asar Longsing Bey, Karli arnam Sarthe Inghi, Langsoliet arnam Himari Bey, Kaipho adong Ukir Timung lapen Karli amurti Himari Bey pensi arkli ponlo. Laso along SGB Longki Bey lapen rong asar, rong mekar, rong arat bang pharo susi atum chetongdun. Karkli pon ahut vomut vokanta mesen lapen rong rup mesenji. Claret pen doji aphan arnam along hirjumi chohanglo pusi Vophong asar Longsing Bey pen pachinipo. Kilometer Sikari Bey arong along nelitum ha neli phusar, neli phisar atum pen aningkan kevang sitame ningkan kimi Thangthang achiklo nanglelo pulote nelitum 5 tarik si nelitum rong isi e-ok epran kemeji ma choklem chodam amu sitame kemeji aphansi nelitum along arnam ahirjume kachohang ke nelitum Rongker helo. Lasi ningkan akangthim pen nelitum rat det kemesenji iphu ipok pen chenglok choklem chodam amu anta botor bukan anta kemesenji aphansi nelitum aningkan kevang sitame pu klembom vangbom klembom vangbom pen pining aningkan an sitame nelitum Rongker charkli ponlo pini arni. Thangthang 5 tarik nelitum dak Rongker arkli ponlo. Lapen nelitum kachardom pon. Mane nelitum karkli pon. Arnam ke first ke nelitum Hemphu aso pinak apotsi nelitum la Hemphu Mukrang Rasinja arnam nelitum ponlo. Lapen adunthu abang ke nelitum Rong Anglong, Chukim Chorak Anglong pu labangso arnam nelitum ardom ponlo. Laso adunthu abang ke nelitum dak Lumbayong angkang ke nelitum ke Inglong Kiri Inglong Kahai helo, Lumbayong arnam lo. Lasi Inglong Kiri arkli ponlo, Inglong Kahai ta nelitum ardom ponlo. Lapen ha neli phusar atum pen ardom bom arnam ke Dhonsiri arnam nelitum ardom ponlo. Lapen thu ke ako nelitum kardom ponthu arnam ke lapu helo Longle Ahi-i. Mane lake inghun narve kevanji, serong jangnai kepachamji arnam pusi bang neli phusar atum ta than ikang, lasi nelitum ta neli phusar atum keklem ateng nelitum klembom Longle Ahi-i. Lapen thu abang ke Longle Ahi-i eson ponthulo. Ako laso pen ako keponthu abang ke Karli Athan arnam. Lake lata isi athan lo, nelitum hupu tarit enbom, kiti choklem dambom, lasi laso arnam ta nelitum pondetlo. Laso adunthu abang ke ako keponthu arnam labang ke nelitum kepho adong si ponlo. Kepho adong arnam ta nelitum arkli pon. Lapen ako keponthu arnam ke nelitum dak helo langroi langjeng, e chinglu chingthi, ajat sitame nelitum Langsulet along helo, Langsulet aroi helo, nelitum daksi palang helo, lasi labangso aroi aphan ta nelitum ardom ponlo Langsulet arnam. Lapen thu ke ho havar along nelitum choklem chodam dam mo pini akesung akelak dona pu labangso ako murti aphan ta nelitum arkli pon. Lapen la klemdet pen nelitum langhe langchi lata nelitum ponlo, langhe karkli dam ke nelitum ho langroi alongsi nelitum karkli, neli phusar atum ta lasonsi ardom bom. Lasi pini nelitum arong 12 kilometer Sikari Bey arong pen ke nelitum ha neli phusar atum pen nitik niyon pen aron atengsi non cheklem bom, lasi pini nelitum Rongker karkli. Lasi nelitum arong along abang ke ajat ta avelang thu aphi sitame pu kai keklem atengsi nelitum pu klem bomlo. Karkli labangso abang ke ilitum Karbi Anglong arat do-an atum sitame alanglitum kote ta arkli ahirjume chohang. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke ilitum ke ahokpet ilitum khei kangthim pinak, lasi labangso kardom kardi abangke arongtin sitame labangso chiklem-et si akemeji pusi kote Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan anta choningri, lasi neli lamthe la-ansi pini ke ingtonkok. Drugs mate raki ahormu kejor banghini atum aphan raikom asaikhi atum pen kenep kangnang along birta pherangke pen birta nangpale. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Menmeji along raki ahormu mate drugs kejor banghini atum aphan raikom asaikhi atum pen kenep kangnang. Raikom asaikhi arideng kachingnangchek banghini atum lake Indrajit Singh Chauhan lapen Birton Teron pusi pangthek ponlo. Raki ahormu kejor banghini atum arideng pen lakha 6 tokbor 73 grams longpon puta raikom asaikhi atum pen pachini pon. আমি ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ প্ৰথমতে, সেইটো কাৰণে আমি মেনমেজিত গ'লোঁ। মেনমেজিত তেওঁলোকক এখন গাড়ীত আমি 6.73 গ্ৰাম ড্ৰাগছ উদ্ধাৰ কৰিছোঁ তেওঁলোকৰ পৰা। এতিয়ালৈকে দুজন। হা? অঁ, হয়, সেইটো টাইমত পাইছোঁ। Barak Valley along akaprek kaprek saikam along asaiphu saikhi lapen lo charli abangphu bangphi atum Thangthang niphai pho arni Rose Kandi TE along ningkan isi amei mesen pen kapachun pon abirta nangle. Barak Valley mate Cachar, Karimganj lapen Hailakandi district akaprek kaprek asaikam along asaiphu saikhi lapen lo charli abangphu bangphi atum ningkan isi pen kachetong amei Rose Kandi TE along mesen pen kapachun pon. Pinpur me Barak Valley along district kethom along saikam asaiphu saikhi lapen lo charli atum penang an do. Laso ajai mek along ongdung atum chetongdunsi mesen pen pachun ponlo pusi birta ripdunlo. Non malomso apor aphan birta mo ington ponsnang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Koilamati Terenglangso Jairam Teron arong amekar Bormon Rongpi achor Kareng Phangchopi keso kacholong lok ajok se kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Kareng Phangchopi keso kacholong cheng ke asoni keso si kelong. Aphi an ke avep along vanglot angthek si do. Amek kangdang bom ajok tebok terai a-pharmacy along dovai nang pen pacho bomlo. Lapen aphi ke habit adovai keseng ta op bomlo. Setame non anta kimi angthek avesi keso kevat bom ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan anparta kethe kiding atum anta hospital along se kachelangji aphan kerapdun vekji aphan asopi atum pen kachiningri pado. Kesodet Kareng Phangchopi atum asomar lapen aosa anparta adon arap atum ta cherap chetodun bomlo. Setame keso kachelangji aphan kaduri ajok kesung thektik along nangrapdun vek tha pusi achor lapen asomar atum pen kerap kachohang padopo. Lapen komat ni jongsi ning kimi pen kerapdunji pulote Samsing Rongpi Google Pay number 9394455412 along keloji aphan pachini. Neli rong ke Joyram Teron arong lo. Bangso KAT News a-ik atum aphan kechopha the abang ke lalo, neli pinu lo Kareng Phangchopi, alangli keso ke kedamtang chuning 2022 May achiklo pen lo alangli keso. Sitame nelitum kobirat ar ke-op adovai ta chelang ponbomlo lapen la tebok terai pharmacy along sitame nelitum lang ponbomlo, la tangka poisa kedo-an pen nelitum chelanglo sitame non pu-an ta keso abang akekom angthek nelitum theklongle pinlang. Apotsi nelitum ningduklo, lasi ning thelo, non abang ke kachiningri abang ke CEM lo akehai Sar Ronghang asangho, lapen apar sitame Nilip MAC lo Sar Pobitro Rongpi aphan, lapen nelitum aphan sitame chiningrilo, nelitum labangso keso aphan thedung hospital along kacheponji ninghang sitame jakong avedetlo. Lasi det kachari atum, kethe keding atum nelitum aphan nanglangpi ponvek tha lapen thedung a-pharmacy along an nangpale pira labangso keso nangrappi vek tha lapen nanglangpi vek tha pusi nanglitum aphan chiningrilo. Phli an dolo sitame alanglitum ta un-an pen cherap chetodunlo sitame keme angthek nelitum chetheklongledet apotsi la det keja atum aphan si nelitum chiningri parpiklo, nelitum aphan nanghumri ikra labangso akeso aphan peder pin pen nelitum aphan thedung a-hospital lapen kethek sera doctor along neli paklang pidam vek tha lapen se nanglangpi vek tha pusi nelitum kadokave nelitum la Joyram Teron arong isi a-member pen sitame nelitum chiningri parpiklo det keja atum aphan lapen local MAC aphan sitame alangli sitame nangkahumri pen labangso keso aphan nangkelangpi vekji aphansi nelitum ning aklong pen alangliphan sitame chiningri parpik. Amek nangtubom, nangtubom ta joksi non lapu-an ingdang, ingdang klak lo labangso amek abang ke. Te la kecho an pini cho-un ma cho-un-e? An abang ta, an kangtang abang ke cho-un-edetlo, an kangtang abang cho-un-edetlo, ala alak, lasi chakri pen ekdom pali nokrui pen nokrui pen lasi. Alang pen pejunlo, lasi alang pejun sitame, alang kejun sitame alangliphan la bip long abang ke vak plot lo pusi pe pen den un her he pun ke hala pa lang joi lo abang ke an alang ta le un-edetlo. Te labangso keso pen nanglitum si chelangbomlo, labangso angbong pen komane nangrapdun do ma kedamtang angbong? Nelitum labangso keso chelang ahut pen ma ke tak ta kerapdun abang avelang. Pini ka prime time ke lapu-an si kangton peklo, domi thakmi, kurvangthu.